Online Manipur YouTube channel aswing biriba mampom nang po makahna taram noksari han badam na maru iba paw amabde thamjage Keralagi NGO Amana Manipurgi mai Chakhraba Lising mga Lemna Sajage Hairakle me ahumdagi hauduna Manipur da sathargle irang asida mayum makai mai thaduk khibadagi leifam leitraba miyam gi damakta Lising mga Sajage haina Kerala da based over NGO Amana Union Minister of State Education and External Affairs Daras Kumar Ranjan da Hairakle Kerala da based over SRDS India the High Range Rural Development Society Koba India Langak to register Toba NGO Sina Union Minister of State Daranjanda Irakiba Seron Amada Manipur Toklebe Irang Asina Maram Weraga Miyokea Mayum Makai Lehendre Loina Makui Punsibu na Hunana Semgat Nabagida Makta Safa Mapam Amati Duna Lady Piva Masida Irang Asiki Saitang Nangava Musing the Yum Piba Nabagida Makta Kongtang Lokat Patangai Pade Irang Asina Mayum Makai Lejedraba Sing the Yum Ama Piba Hibas Namakuigi Satupam Ama Piba the Natana Hafaba Tunglam Set Amagi Anoba Kalgi Mayon Chonghangani Irangi Saitang Nangava Musing Asing Asisu Kudung Satabakaya Mayuk Naraga Lady Luina Makoida Laipam Ama Panghan Bahibasi Yam Namak Tangai Padabo Uribani State Langak Nasum Yam Namayuk Nabe Kudung Satabasing Asiko Kanabakan Mamong the Hotnari Hibakangi Adu Irangi Saitang Nang Laba Purup Singi the Makta Anobo Yum Amasung Laipam Panghanaba Hibasina Yam Tangdu Laita and Bada Chauna Mating Pangani Haina Lawi Sajage Koba Tausil Amagi Makada Manipurgi Oina Sagatu Yum Lising mga Asigi the Makta Lupa 246281500 gi budget amasangani haina pari haiba yumsing asi amomom da lupa lakh mari lising maudraga ni thoi samga maudraga mapan rom sangani SRDS Indiana sagadori bayu asi mapung oina mai saktaba amasung yuwa habada amang ata thokan bangamdaba fiber cement border na sagadori bani technology asi sizinaraga yumsing asi numit taraga ni thoigi manungda saba loisin mangamgani hairi sagadori yum asida tumpham ka ani yaugani masigi manungda ka amadi bathroom toilet yaugani masiga loinana chakhumga loinana mi lakpada phamna ba chawba hol amasu yaugani loinana berenda amasu yaugani mathakta GI roofing oigani loinana yumsing adugi Floorsing adu tile oina thagani NGO sigi maikai dagi karigumba masigi yumsing asi sabagi ayaba laingakna piba tarabadi Minister RK Ranjan ki meeting makhada ahanbagi oina yumsama saba haunaba thaurang leire masigi damakta NGO sigi team ama Manipur da phibam yengnaba hojik leiri hairi panbe abadi NGO sina Kerala, Tamil Nadu, Gujarat, Uttar Pradesh, Rajasthan amasung awangnong pok state sing de leiriba tribal amasung Khungangi lamda leiriba miyamgi chaukat thaurangda mining thambaga loinana thabuk kaya paikhatna lagli khunai asida selthumgi phibam sotharba singmi amasung khungangi lamda leiriba miyamgi damakta lamdam adugi culture amasung akoibagi phibamda akaiba pitna thabuk su paikhatna lagli hairi aduga mathangi update asna hingnabagi pambai leitro isagi kidni phawi yonthokningle oinam itomsa Workshop tawduna mi pantangduna senthok lambi leijina hinglambani adubu ngasidi yum workshop ta leiba mi gi semnaba thamlamba gari sing workshop ki khuchu ku laipum namak kai gi phau yauna maina tumna thadok pikre hojik relief camp da su laifam leitaba na mari mata amagi yum da leiri asuk warba matamas da laingak nai yamrabasu yamdrabasu compensation pigani hairiba asdasu relief camp da leitaba lanjenerak pasingidi tapna pigani hairakpo wahi asi tabadagi amuk hen awa polum ama ohelle haina oinam itomsa na phungdurakli oinam itomsa Surasanpurgi ngathel mitei lekai da workshop tawduna paite macha ani ahum lomsu thabuk piduna mahaki loinabi amati macha mari ga loina Surasanpurgi ngathel mitei lekai da hinglamba mei amani adu hawkhiba me ahum da cookies ni yum kai tumna maina thaduk pikibadagi lanjenarakuna thamna pokpida hangbo relief camp da matam khara leiramna matung da relief camp adu thupsin khibana thamna pokpida leiba ma mathok mari mata amagi yumda leirakli oinam itomsana makhatana pause sida phongdorak khibada oiriba phibam asida hingnabagi bambai leitre kidney yonangle tawuta su MLA amadi minister sing khaktana aigi kidney asi leibi gadabani hain pen da wafam phongdorakhi lanjener popumna awana ta duni yum kai loina maina thadok pikhibadagi wana punsi lelibani maramaduna lengak na lanjener popumna pu asan mirai naidana makhoi gi pangpham thokpa sakthung sing adu pibiu awaba taraba lanjener ko miyo singi manungda relief camp da leibana lengak na piribu khudong saba sing hana phangangani aduga mari mata gi yumda leiba lanjener pa sing na tapna ko na pigani haibu wafam asibu karambu wafam no
ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯝꯅꯥ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯇꯥꯗ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯤꯀꯦꯇꯦꯗ ꯍꯥꯎꯁꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯥꯝꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯦ 3ꯗ ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯛꯇꯤ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯥꯎꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 4ꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯀꯩꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯐꯧꯕꯣꯠ 32 ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯀꯩꯗ ꯊꯝꯕ ꯐꯧꯕꯣꯠ 32 ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯥꯡꯖꯕ ꯋꯥꯛꯁꯣꯞꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯊꯝꯕ ꯑꯜꯇꯣ ꯀꯥꯔ 2 800 ꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯚꯦꯟ ꯑꯃ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯔꯁꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ 21ꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯛꯁꯣꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯊꯝꯕ ꯋꯥꯇꯔ ꯄꯝꯞ 2ꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯐꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯛꯁꯣꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯊꯝꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯖꯕ ꯁꯟ 5ꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯗ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁ BSF on Friday captured a post at High Canaan Phubala in Bishnupur district. For the past few days, there has been intermittent firing and exchange of fire between suspected Kuki terrorists and village volunteers in the area. Video sing bibagidamta mayam pumnang po amukana thagachari ano update kidamakta online Manipur YouTube channel asibu meeting interview. Thank you so much.